Halo, halo, boa noite ba kolega sira hotu. Ha'u hakarak atu halo kalkulasaun kona-ba static ninian. Kolega sira bele haree iha screen ne'e. Halo, boa noite ba kolega sira hotu, hakarak atu halo kalkulasaun. Halo, boa noite ba kolega sira hotu, ha'u hakarak atu halo kalkulasaun ba forsa ne'ebé mak apply ba iha motór ne'ebé mak ha'u hatudu iha figura ne'e. I kolega sira bele haree iha standar ne'e, iha standar rua, hakarak atu halo kalkulasaun ba forsas ne'ebé mak ba iha diresaun husi standar ninian ne'e. I kolega sira bele haree, ha'u fó diagram ida-ne'e atu fasilita para ita bele komprende liután. Ha'u foti liña iha ne'e, ha'u dada liña iha ne'e. Ida-ne'e koordinat, dada mai iha ne'e. Ha'u halo liña boot uitoan. Liña nia tun, nia tun. Kolega sira haree iha standar ne'e, iha rin rua, ida mai sorin ne'e, ida ba sorin ne'ebá. Entaun kolega sira bele haree iha koordinat Y, iha koordinat Y i koordinat X. I depois ba fali sorin ne'ebá ne'e, nia X negatif. Se kuandu nia tun, nia Y negatif. Agora atu halo kalkulasaun ne'e ba iha standar ne'e. Maibé molok atu halo kalkulasaun ne'e, ita presiza hatene kona-ba motór ne'e nia todan ne'e, motór ne'e nia todan. Komu nia tun barak, entaun ita tenke ser respeita lei gravitasaun. Entaun ha'u fó nia símbolu ne'e, nia tun ne'e, nia F1. Nia F1. Entaun nia F1, nia iha ne'e, nia tun mai iha ne'e, nia seta ne'e, nia sa'e ba tanba nia tahan, entaun nia F2, nia sorin ne'e, nia F3. Tanba ita haree ninia diresaun ne'e, ida ba sorin, ida ba liman loos, ida ba liman karuk. No ninia ángulu ne'e ha'u asume de'it nia 15, nia 15, nia derajat ne'e nia 15. Oke, ha'u muda mai sorin. Ita-boot sira bele haree, ha'u hakerek nia free body diagram ne'e iha ne'e. Ha'u dada liña tun, nia hanesan ne'e, nia mais ou menus hanesan ne'e. Nia koordinat husi Y, nia tun mai iha ne'e, nia koordinat nia minus Y. Ba liman loos nian ne'e, nia koordinat X, komu nia ba fali liman karuk, entaun nia koordinat minus X. Oke. Ba forsa ne'ebé mak nia apply ne'e, tanba motór ne'e nia todan, entaun nia hanehan tun. Entaun nia halo compression force, ita-boot sira bele haree, ha'u fó símbolu ne'e nia F1. Nia sorin ne'e, nia standar rua sorin, ida liman loos, ida liman karuk. I depois ha'u fó, ha'u asume nia F2, sorin ne'e nia F3. Entre forsa husi F2 ho F3 ne'e ha'u asume nia 15, 15 derajat. Ne'e 15 derajat hotu kedas. Oke. Agora atu halo kalkulasaun ne'e iha F2 i F3. Komu ninia ángulu ne'e, nia hanesan husi F2 ho F3 ne'e, nia ángulu ne'e 15 degree, nia graus, 15 graus. Entaun forsa husi F2 ho F3 ne'e, nia hanesan, ha'u asume de'it katak F2 ho F3 nia forsa ne'e hanesan. Nia hanesan, entaun ha'u bele fó nia F, Maibé molok atu kalkula F ne'e, ita presiza halo kalkulasaun ba forsa F1 ninian ne'e. Entaun F1 ninian ita hatene ona katak motór nian nia todan ne'e masa, kolega sira bele hatene masa ne'e, masa motór nian ne'e, motór F1 Satria ne'e, nia mais ou menus, nia 200 kilograma. 200 nia kilograma, ita hatene katak se pezu, entaun masa vezes gravitasaun. Entaun masa vezes gravitasaun igual a, entaun 200, gravitasi ninia valór ne'ebé mak iha ona ne'e 9,81. Entaun ita uza kalkulator ne'e bele halo kalkulasaun ona. Entaun 200 vezes 9,81 igual a 19. 9, 62, 62 newton. Entaun ba iha kilonewton karik 1.962 kilonewton. Entaun forsa ne'ebé mak nia hanehan, kolega sira bele haree F1, ne'e hanesan motór ninia todan ne'ebé mak nia hanehan mai iha rai nian ne'e, nia totál ne'e 1.96 kilonewton. Entaun forsa ne'e nia kompresaun ne'ebé mak nia hanehan ne'e. Oke. Se kuandu F1 ne'ebé mak ita kalkula no hetan tiha ona, entaun ita bele buka hetan F2 i F3. I ohin ha'u dehan katak F2 i F3 nia valór ne'e hanesan tanba nia inklinasaun ne'e 15, 15 hotu, se F2 ne'e mós 15, F3 ne'e mós 15. Oke, ita uza fórmula, fórmula nia seta ne'e, se kuandu nia sa'e, entaun tenke ser pozitivu, sigma Fy. So Fy, Fy nian ne'e koordinat husi F1 nian ne'e, ita hetan tiha ona, hetan tiha ona, mais komu nia tun, entaun nia tenke ser menus, mais husi F2y nian ne'e, nia vezes cos 15, 15, mais F3y cos 15 igual a 0. So, F1 ne'ebé mak ita hetan tiha ona igual a F1 962 mais. Entaun, komu ohin ha'u hatete katak F2 i F3 ne'e nia valór ne'e hanesan, ita vezes 2 vezes F2 cos 15 igual a 0 minus 1962 mais 2 vezes cos 15 ne'e hira? Entaun, nia totál ne'e, nia hetan 1,93. Entaun, nia hetan, nia ne'e 1,93 F2y ninian igual a 0. Oke, entaun agora ita buka F2 ninian ne'e, F2, F2y igual a 1962 divide por 1,93. Entaun, husi F2y nian ne'e, entaun, 1964 divide por 193. Entaun, nia hetan husi koordinat F2, koordinat F2y ninian ne'e, nia hetan 1616.58 newton. Ida-ne'e valór ne'ebé mak hetan tiha ona husi koordinat F2 nian ne'e, nia hetan tiha ona. Entaun, agora ita buka ba iha rezultadu husi F2 ninian ne'e. Entaun, rezultadu husi F2 ninian ne'e, ita bele halo kalkulasaun, F2 F2 igual a nia F, oke, sala, halo sala tiha ona. Oke, halo sala tiha ona, entaun F2Y igual a F rezultan 2 vezes nia tanjente. Nia tanjente Q5. Nia tanjente, nia tangen husi 15. Oke, 06,5 igual a forsa rezultan 2 vezes tangen 15 igual a, entaun FR2 ninian ne'e, entaun nia hetan 15.5, nia divide tan, deskulpa. Nia hetan tangen 15. Oke, sen 16.5 divide por tanjente 15. Entaun nia hetan 300. Entaun FR2 ne'ebé mak nia hetan igual a 300, ou 3793.65 newton. Newton. Oke. Ida-ne'e FR ne'ebé mak ita hetan tiha ona. Ohin ha'u dehan katak F2 i F3 ne'e ninia valór ne'e hanesan. Entaun ha'u hetan tiha ona resultant force husi R2 ninian ne'e, nia hetan 3793.6 vírgula newton, ou 3.7 kilonewton. And then FR2 ne'e nia hanesan ho F3. Entaun fórmula valór ne'ebé mak hetan tiha ona nia hanesan ho forsa rezultan husi R3 ninian ne'e. Ida-ne'e mak rezultadu kalkulasaun husi forsa ne'ebé mak ba iha diresaun estandar motór Jupiter, motór FU Satria nian ida forsa mai liman loos nian ne'e, forsa mai liman karuk nian ne'e. Forsa mai liman karuk nian ne'e hanesan ho forsa ne'ebé mak liman loos nian ne'e. I forsa ne'ebé mak nia hanehan ne'e 1.962 kilonewton. I forsa F2 ninian ne'e 3.7 kilonewton. Nia hanesan ho F3 ninian. Ida-ne'e mak kalkulasaun, i karik maluk sira iha perguntas, bele husu. I obrigadu barak.